Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Apwera kan kampanya kan PNP kontra krimen naging sibutman ang mga ini durante kan nakaaging bagyong paeng. Ang PNP Camarines Sur ang nagpapasalamat man tamayong nairehistrong pinagbawianin buhay na may koneksyon sa bagyong nag-agi. Uya man report ni Melvin Machado. Bago pa mag-agi sa probinsya ng Camarines Sur ang bagyong paeng, naging sibut na sa pag-andam ang Philippine National Police sa Camarines Sur sa pamamayo ni Police Colonel Julio Cesar Domingo sa pagkipagkoordinar sa Edmero asin sa gobyerno probinsyal. Naging epektibo subot ang pagpapasunod ng preemptive evacuation sa probinsya na nagresulta sa zero casualty. Naglibot man si Police Colonel Domingo sa nagkaparang istasyon kang PNP sa mga banwaan para masiguro na nakaalerto ang mga ini sa posibleng responde. Unang-una, naging maganda naman to. No? Of course, walang casualty na reported dito sa Camarines Sur. Of course, ito naman kasi before the typhoon na paeng, bago pa lang siya dumating, matindi ang preparation natin. Of course, under the guidance of our Regional Director, General Dimas. And of course, dito rin, together with the PDRRMC natin o yung Edmero natin dito sa Camarines Sur under the supervision of our Governor Luigi Villapuerte. Inumaw man kang opisyal ang publiko sa pagsunod asin pagdangog sa abiso kang sa edang mga lokal na opisyal. Maganda naman dito kasi sa Camarines Sur, alam natin no, na alam na ng mga tao no, na parating pa lang yung calamities. Pag sinabi ng mga local government unit natin, talaga nagbo-volunteer na sila na umalis. Sa kada may routing panahon ng PNP, ang katuwang kan mga local government units urog na taigwasinda nin magkakanigong training mapadipit sa search and rescue operation. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. May atras tanto sarong 5 anyos na aking lalaki sa barangay Pakul ang nahulog sa creek asin mayo na ning buhay kan madiskubre kan suudma. Uyang report ni Jerome Breeze. May naninbuhay kan madukayan ang 5 anyos na aking lalaki sa Sarong Creek sa Zona 2 kan Barangay Pakul sa Syudad de Naga. Kasud mang hapon na inot ng na-report na nahulog sa spillway kan Zone 1 kan Urban Pur Pakul sa Syudad de Naga. Ang nabiktima na bistong si Ralph Xavier Villaralbo, 5 anyos, na na-report na nahulog mantang nagsiselfie subot kay bahan ang sa iyang ante sa lugar. Nangapudan si Kagawad Jens Ador sa mga kamagurangan sa nasabing barangay. Naingatan ang mga kaakian na magpasiring sa lugar urog na kung halangkaw ang tubig asin makusog ang sulog kan baha. Kami nga ni talaga di ito inaasanta. Kaya pangakudan ko na po sa mga magurang asin sa mga pakulano na pag-aaral po kayo mga sitwasyon na ita po pabayaan ang mga aki, lalong-lalo na po itong mga kaakian na nagkakarawat po talaga. Dawa po, perang beses kami nagsasaway, di po talaga nagpapasaraway. Ito po nga may kaibanan po nga bantay, nakaano pa, nalamos pa, napabayaan pa si aki. Yan po pakiulay po sa indo mga pakulano. Ita po pagpabayaan sa oras ng mga kalamidad ang sa to yung mga aki. Yan po sir. Nagsayuman naman na magtao panin pahayag sa media ang pamilya kan biktima. Ini ang primerong pagkakataon na may nalamos na aki na nahulog sa spillway ninhuli sa tubig baha darakan bagyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ang restoration sa linya kan kuryente sa Banwaan kan Pili Camarines Sur para mapailawan na ang mga barangay na hasta sa ngunyan mayo pagiraray supply nin kuryente. Susog kikasureko dos Pili District Director Chang Kuko, ngunya na aldaw yaon sinda sa Barangay Bagong Sirang, sa Gurong asin Sitio Pag-asa kan Barangay San Agustin. Inaapudan man kaini ang mga barangay asin sitio na mayo pang ilaw na tulos man na ipaabot sa indang pisina para magibuan subuot job order asin makabali sa schedule. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.